Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel Badaksel. Kali ini ada kedatangan HP Samsung J2 Frame. Masalahnya ini kata konsumen besi headset patah di dalam. Jacknya, jack headset ketinggalan atau patah di dalam. Lanjut kita matikan HP-nya, kita akan mengeluarkan jack headset yang patah di dalam lubang headset. Oke, lanjut kita buka baterai dan kita buka juga penutup soket LCD. Kita lepaskan dulu. Semoga ini terinspirasi video ini. Dikatakan servis HP, bukan, nggak tahu lah, ini bisa dinilai oleh kawan-kawan hanya sekedar menginspirasi. Semoga bermanfaat dari video ini. Kita buka remnya, kita congkil menggunakan plastik bekas touchscreen tablet. Kita bantu menggunakan blower yang disesuaikan suhunya. Oke, seperti biasa, yang baru bergabung, selamat datang dan jangan di skip videonya. Tonton sampai selesai agar tidak salah paham. Semoga bermanfaat, dapat wawasan baru dari yang baru bergabung, dan aktifkan notifikasi loncengnya dan klik tombol subscribe-nya yang berwarna merah. Oke, alhamdulillah sudah terbuka guys. Kita buka soket kamera. Kemudian kita akan membuka atau melepas mesin HP-nya dan kita analisa dan kita lihat memang benar ada besi jack yang menyangkut atau yang patah di dalam lubang headset. Wow, agak keras guys, harus bersabar. Oke, demi keamanan touchscreen LCD kita akan membuka atau melepas headsetnya. Nah, ini enak, leluasa kita akan mengeluarkannya. Harus bersabar guys. Agak keras, nggak tahu ini gimana yang punya HP kok aneh bisa patah di dalam. Nah,
Ini dia pelakunya guys. Wow, patah. Mantap, udah selesai. Alhamdulillah. Lanjut, kita akan pasang kembali jack atau headsetnya, lubang headset. Kita buat kembali seperti sedia kala, dan kita akan rakit, kita pasang kembali mesin ke tempat semula. Kita pasang kameranya, lanjut kita pasang kembali penutup frame, penutup mesin. Kita sesuaikan dan hati-hati menekannya, jangan terlalu dikasih tenaga, biasa aja guys, santai. Kemudian kita baut kembali seperti semula. Kita baut satu persatu bagian atas. Sudah selesai, kita akan lanjut baut ke bagian bawah. Jangan sampai ketinggalan bautnya. Oke, hampir selesai guys. Semoga tutorial kali ini bermanfaat dan terinspirasi bagi kita semua. Mungkin ini ada hikmahnya bagi pemakai HP. Hati-hati dalam mencabut headset agar tidak patah di dalam. Oke, terima kasih. Sampai jumpa kembali di lain kesempatan. Demikian tutorial kali ini saya tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jos Margojos.